Aɣyul kerheɣ alɣem, nḥemmel aɣyul, axaṭer d netta i yebnan tudrin n Leqbayel, ikreh alɣem, axaṭer d netta i d-yewwin aɛrab. Donc, ass-agi ad s-rreɣ tajmilt i uɣyul s yiwen n usefru i d-heggaɣ, yeqqar-as: "Lukan di nessexdam leɛqul s lḥeqq d lmeɛqul, tili wellah ad nfekkeṛ. Ncennu nxeddem lemtul ɣef tsekkurt akked iḥiqel, awtul akked ubuɛemmar. Acimi ara nettu aɣyul iɛacen meskin medlul, axaṭer d anekkaṛ, yettɛebbi fell-as leḥmul, xas abrid iḍul, d akessar neɣ d akeddar." Ɛṭikum ṣṣeḥḥa. Wis sin, ɣef tmaziɣt, yeqqar-as: "Ẓẓiɣ ttejra deg uṣfaḥ, ḍemɛeɣ lerbayeḥ, teqqur ur tesgim ara. Ɣziɣ-as agdi lqayen, ferseɣ igḍuren, ɣileɣ xemmeɣ mzeyya. Tewweḍ-d tefsut tnewwer, zegdeɣ-as leɣbar, xas ɛetbeɣ terra tmara." Ɛṭikum ṣṣeḥḥa. Aṭas i yeffren deg-s, a Karima. Amek i s-qqaren Leqbayel, qasem Allah, Allah. Tanemmirt. Nɛam, ṣaḥit, mecruɛ, Meẓyan. Aɣyul, c'est un animal sacré de la Kabylie. C'est pas que la Kabylie, mais quand même, beaucoup plus la Kabylie. Ismaël, il a fait quelque chose aussi de merveilleux l'année passée. Il y a 2 ans, avec Nico Ravi. Ẓer timan-nwen am akken aql-aɣ tameddit n wass, ulac trisiti, d adfel deg berra, aql-aɣ nettawi-d kra, tanemmirt. Aql-aɣ nettawi-d kra n lweqt, ini-as, ad Xedmeɣ la musique, après. Xedmeɣ la musique, xedmeɣ un livre CD, neqqar-as les comptines de l'ancienne. Donc, c'est des comptines, c'est des chansons pour enfants qu'on a ramassées un peu partout. Nexdem un livre CD des fois, waḥed 3, 3 ans taqriban, ɛamayen neɣ 3 snin. Yettnuzu dagi i Montréal, puis tzemrem ad tafem les bibliothèques aussi, comptines kabyles anciennes. Bon, deg-s nufa-d kra, nejmeɛ-d ayen yellan déjà, am tuɣac ttɣennint tyemmatin. Hula, par exemple, deg-s Hula yella aqcic amecṭuḥ. Ad ɣennaɣ ciṭ. Lukan i d-nnan ad d-awiɣ la guitare-inu yid-i, mais Ers-d, ers-d ay iḍ aṣur. Ers-d, ers-d ay iḍ aṣur. Andi d amrud ifir-aṣur. Andi d amrud ifir-aṣur. Ad yeṭṭes iḍes n lehna, ala lxir akk ul-ines. Hula, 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 hula. Ers-d, ers-d a nadam, ers-d, ers-d a nadam. Mmi d amgud n ṛṛemman, mmi d amgud n ṛṛemman. Ad yeṭṭes iḍes n lehna, ṣṣeḥḥa d tezmert iqwan. Hula, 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 hula. Voilà, nbedd daɣen kra. Alors, nbedd tagi dagi, par exemple, nbedd deg wayen nsell, deg wayen i ɣ-d-yewwḍen, neqqar la culture orale qu'on a reçue de nos parents, ayen i ɣ-d-nsell si les parents-nneɣ. Neddem-d aussi, neddem-d daɣen kra n les comptines sɣur Adolphe Hanoteau. la poésie kabyle du genre. Yejmeɛ netta. Mais tidak ur nesɛi ara l'air-nsent, ça veut dire ur neẓri ara amek i tent-ttɣennin. Nekkni nessali-asent la musique, nekkni i tt-ixedmen. On a essayé de respecter un petit peu, mais par exemple, Ay isɣi bu lefrayes, yeqqar-as ay isɣi bu lefrayes, i d-yusan qbel meɣres, efk-iyi tijujar iɣes, tijujar iɣes, ad ak-fkeɣ tidet-nnes, axennara, axennara, cclaɣem n Dadda Ɛmar. Ay isɣi ay amellal, i d-yejban tizi ɛemmal, ay ajeǧǧig n wamlal, i d-yettenkaren deg isummar, nefṛeḥ imi d ak-nemlal, rwaḥ ad k-mleɣ iɣyal. Ay isɣi, ay isɣi. Ay isɣi bu yir leryuc, iḍarren am Ɛmiruc. Tebniḍ annect n buɛcic, učči amek d kruc, iya, ruḥ ad teččeḍ aserdun, sufella uqaduc. Voilà, smeḥt-iyi-d, heggaɣ ara cemmu. Voilà, donc, bon, ça va. Mehdi, il a écrit quelque chose de... Mehdi yura, iceggeɛ-itt-id ussan-agi, ma sxedmeɣ la musique, mais bɣiɣ ad d-yas ad tt-id-iɣer. Acḥal i yefren? Twalaḍ? Twalaḍ acḥal i yefren? Tura ma yella twalam diɣen ma tebɣam. Tanemmirt-nwen. En attendant ad inadi isefra-agi-ines. Nekkini bɣiɣ kan ad d-rnuɣ deg wawal n gma-tneɣ Smaɛil. Smektaɣ-d justement s yiwet tezlit ncennu zik di l'université, ɣef uqcic amecṭuḥ, deg yiwen d amecṭuḥ. Neqqar-as, dɣa c'est un étudiant qui nous l'a chanté, ça faisait vraiment plaisir. Ẓriɣ ma tessnem-tt dagi, tin i s-iqqar, Ami, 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 jelleb tijellibin, ami d werdinu. Tessneḍ? Aya. Awal hwa, ad tewwet ad tɛeddi, ad yeɣli uzemmur, ad yeg leḥmali, ur ttfilmi ara. La meilleure blague, c'est que d'habitude, j'ai un snarl. Non, d isefra-is. Awah a lehwa, ad tewwet ad tɛeddi, ad yeɣli uzemmur, ad yeg leḥmali, ad yelqeḍ memmi, ad yeg leɛzali, ad yaɣ aɛewdiw, fell-as yettcali. Daɣen, sliɣ-as i baba-m, ay yettgalla, am d-yaɣ asenduq bu sebɛa tsura, en s'adressant à sa fille. Daɣen, yeqqar-as, sliɣ-as i baba-k, ay yettgalla, ay d-yaɣ aɛewdiw, ay d-yernu lhiba. Voilà, donc, tagi, voilà. Ad d-rnuɣ awal ɣef tmucuha-agi i d-nḥekku, nekkini, juste pour, cfiɣ zik-nni asmi meẓẓiyeɣ, jidat-nneɣ, ad tt-yerḥem Rebbi. Malheureusement, tiyemmatin-nneɣ, elles ont tendance à perdre annect-agi. Mais tijidatin-nneɣ, akka yiwet am jida, par exemple, yemma-s n baba, surtout. Cfiɣ tḥekku-yaɣ-d azal n sebɛa neɣ kter tmucuha, ar lkanun dɣa. Cfiɣ nṭeggar amegruc ar lkanun, tettiḥlaḍ, neɣ asen-teqqarem kenwi aḍelluḍ, kra qqaren aḍelluḍ, nekkni neqqar iḥlaḍ. Nṭeggar-iten akken ar lkanun, tezzu-ten-id ar tcumart, justement, à l'époque, neɣ ayen hni la lampe d'huile, lefnar, lefnar, akken ṣṣaḥa. Donc, c'est des vieux souvenirs, on dirait que quand j'y repense, on dirait que j'ai vécu deux vies, non, trois vies même. Mais c'était vraiment des moments fantastiques. Acu kan, deg tmucuha-agi, walaɣ belli zik-nni nḥekku-d les thèmes zeɛma abordés di tmucuha-nneɣ, llan aṭas les animaux, llan par exemple la fourmi, tasekkurt, tamacahut tsekkurt, tella tamacahut temqerqert akked yimqerqer aussi. Daɣen tḥekku-yaɣ-id, llant tmucuha, bien sûr, anda i yella waɣzen akked tteryel. Waɣzen akked tteryel, je pense que c'est une métaphore pour désigner l'ennemi qui nous guettait sur les frontières, peut-être, je dis bien peut-être. Tella aussi yiwet n tmacahut qui m'a vraiment marqué, tamacahut n yiccer. L'ongle, c'était un ongle qui, d iccer, et, mais c'était un personnage, il avait des pouvoirs, il était personnifié, il faisait des choses. Malheureusement, j'ai perdu. Je vais essayer de retrouver tamacahut-agi, ad wen-tt-id-ḥkuɣ à la deuxième édition, le 10 mois amazigh. Donc, rendez-vous avec iccer pour l'année prochaine. Ça promet, hein. Avec des coupons, bonne idée. On va préparer des coupons. Voilà, donc, ad nexdem, ad iɛeddi, umbeɛd ad xedmeɣ un autre mot. Atan ihi ɣur-k usawaḍ. Azul fell-awen. Mačči d asefru, mačči d tamacahut. Acu ṭṭfeɣ tasekkurt timellalin, neqqar-it tasekkurt timellalin. Vas-y, vas-y. Ok, azul fell-awen. Donc, akken i d-nniɣ, donc, mačči d asefru, mačči d tamacahut. Ṭṭfeɣ kan tasekkurt timellalin, neqqar-it irkelli. Ḍewreɣ ciṭiṭuḥ, bɣiɣ, donc, ad qeṣṣreɣ ɣef uɣerbaz akken yewweḍ di tmurt-nneɣ. Lakk daɣen tigi ɣef twennaḍt di tmurt, azal i s-nefka i twennaḍt, lakk d lakul-agi, wa yeqqar, teqqar tarwa-nneɣ d ayen di tmurt, ha-t-aya. Bɣiɣ daɣen tigi uqbel ad bduɣ ad d-ɣreɣ tasekkurt, ilaq kan ad nẓer, bac akken axaṭer ur t-détailleɣ ara mliḥ i tlemmast. Donc, tasekkurt tettarew di tmedduḥt. Ma tarew timellalin-ines, yal tasekkurt, aṭas les variétés n tsekrin i yellan, tsekkurin i yellan, ur tettnus ara anda akken tettarew. Donc, tettbeddil, tettruḥ ar tmedduḥt nniḍen, ar lɛecc nniḍen. Après, tettuɣal-d, yal ass ad tessers tamellalt, azekka-nni ad d-tuɣal ad ternu tayeḍ, ainsi de suite, arma tewweḍ 20, 22, 24. Après, ad tezdel, dinna ad tesɛa teḥmu tmellalin, irkelli ad tesɛu. Alors, di tmurt n Leqbayel, akka i tella, ẓran belli mi ara teḥbes ad ssefqaden ar tmedduḥt-ines, azekka am ass-agi tura ad taweḍ, tessaweḍ 20 tmellalin, azekka ad nessefqed ad nefk 20, ça veut dire dayen. Dinna diɣen tasa-d n ticerket, ad ṭṭfen tasekkurt-a. Alors, tura qelbeɣ-t irkelli, donc, ad t-id-ɣreɣ s leɛqel. Alors, Waɛli d aqcic n 13 iseggasen, yal amezdaɣ n taddart yettwali-t ugar n kraḍ iberdan deg wass. Anda teddiḍ ad t-tafeḍ. Yezga yettazzal. Mi ara yessali taqsiṭ da, ad yebdu tayeḍ dihin. Ayen akk ur nelhi di tmetti-nneɣ, Waɛli irfed-it. Seg wasmi i t-id-suffɣen s uɣerbaz, ixeddem ala di twuɣa. Dayen, yeffeɣ afus imawlan-ines. Di taddart, yettagad kan Dda Ceɛban. Yerna yettaɣ-as awal. Dda Ceɛban ilul deg useggas 1918, ixdem ṭṭrad-nni n Lalman. Yettaǧǧa cclaɣem, yesɛa ticraḍ deg sin ifassen. Donc, c'est l'image de l'autorité, hein. Mi ara s-yini ddu s leɛqel tkecmeḍ s axxam a Waɛli, ulac awal ula sin. Waɛli ad yessers allen-is ɣer lqaɛa, ad yeḥbes tazzla, ad yebren ɣer uxxam. Ad s-tiniḍ d aserdas. Wiyaḍ, yal yiwen amek. Yiwen isqizib-as, wayeḍ ittcuffu-yas aqendur, akken daɣen llan wiyaḍ yettleqqimen di texsiḍin-ines. Mi ara yexdem yiwet, imir-nni kan ad tt-saɣen am aɛbar di taddart. Waɛli d aneɣraf, d lluzin n twuɣa, d aɣerbaz. Di 10 n wussan imezwura n mayu, les 10 premiers jours de mai, tuga tebda tettiwriɣ. Iɣersiwen ur d-refden ara aqerru-nsen. Ur ttɛewwiqen ara. Imeksawen ufan iman-nsen, qqimen ddaw tbelluḍt, sersen aɛekkaz, refden tajewwaqt. Maca Waɛli yezga gar wallen-nsen, yettawi, yettarra, ad yettazzal deg yiger ɣer wayeḍ, yesserwet merra tuga-nni. D acu ixeddem Waɛli di teɣzunt-a d teɣzuntin? Ayɣer ur yettɣimi ara kan daxel n taddart? Tiwuɣa n Waɛli meqqrit. Yufa ziɣen tamedduḥt n tsekkurt. Nezmer ad d-nini d tamedduḥt ur neffir. Tusa-d ɣer tama n yiwet n tberwaqt. Ulac akk anwa ara s-yini tasekkurt ad tarew dinna. Ziɣen d tidet ayen i s-tenna. Urweɣ-tt deg tertact, ufiɣ-tt ulac, urweɣ-tt di lmeḥqur, ufiɣ-tt teččur. Deg-s 14 n tmellalin, yeǧǧa-tent dinna. Iḥseb-itent kan s wallen-ines, ur yennul ula d yiwet. Yal ass ad issefqed sin neɣ kraḍ iberdan, iḥseb-itent. Ass-a, 10 n wussan i iɛeddan, Waɛli yettazzal ugar n yiḍelli, yettneggiz s ucruf ɣer wayeḍ, am ulwawaḍ, yerna yennecraḥ aṭas. Ad s-tiniḍ yufa agerruj. Ansi i d-yekka wannect-a? Waɛli yeẓra yewweḍ-d wass i yettraǧu. Yal ass, tasekkurt ad d-tas, ad tarew tamellalt, syin ad d-teǧǧ tamedduḥt-ines, ad teṭṭes anda nniḍen. Ass-a, Waɛli yeẓra tasekkurt-nni tessali tarusi n tmellalin, acku d ayen yufa iḍelli i yufa ass-agi. 24 n tmellalin iḍelli, 24 n tmellalin ass-agi. Yeddem-itent-id s tmedduḥt, yeččur taqelmunt-ines. Send ad yazzel ɣer taddart, yuddi tacerket i tsekkurt ara d-yuɣalen tameddit akken ad tezdel iḍ amezwaru. Mi d-yewweḍ ɣer taddart, azal n uzgen n tmellalin-nni rẓent daxel uqelmun-ines. Ayen i d-yeqqimen deg ubrid-is ɣer uxxam, yexdem ṭṭrad yis-sent d warrac i d-yeffɣen deg uɣerbaz. Donc, kfant akk tmellalin rẓent, ha? Waɛli iḍ-nni ur yeqqin ara tiṭ. Ikker di tafrara. Akken di nnda, yufa tasekkurt tettwaṭṭef, temmut. Din di tmedduḥt-ines, aqcic yennecraḥ nezzeh. Waɛli yekkes tudert i tsekkurt, tayemmat n tudert, akken daɣen iccelqef tudert n tarwa-s i d-iteddun. Waɛli yessenquqel tawennaḍt, tin iɣersiwen, tin isekla d wayen akk yettidiren. Aɣerbaz-nni, netta, yekkes akk ayen yellan d amdan di Waɛli-nneɣ. Aɣerbaz-nni, netta, yessenquqel timetti n tudrin-nneɣ. Ihi, tanemmirt-inek, non, c'est bon. Tanemmirt-inek aṭas ɣef tmacahut-agi. Donc, tura avant ad nɛeddi akken ad nexdem une petite pause, la Fédération Imaziɣen Américaine Ugafa tient à vous remercier de nous avoir honorés de votre présence pour l'atelier ɣef tmucuha d isefra. Donc, Mass Nourdine Rami, aselway n tfidiralit-agi, est vraiment désolé de ne pas être présent parmi nous ass-agi. Il a eu des empêchements professionnels. Mais il est ravi de suivre toutes nos activités. Donc, voilà. Et puis, la FAN, am akken teẓram, ça, c'est une fédération qui a été créée il y a quelques mois kan. Donc, nettmenni neqdec afus deg ufus. Donc, on fait toujours, on renouvelle nos appels à notre communauté et à toutes les communautés de se joindre à nous. Bac ad timɣur twacult-nneɣ, xaṭer neḥwaǧ afud. Nekkni, tikkelt-agi, nesbeggen-d le mois amazigh de Montréal. Et donc, nebɣa ad tuɣal, c'est une tradition dagi di Montréal. Nebɣa le mois amazigh ad yuɣal, ça va se renouveler à tous les ans. Donc, wagi, c'est la première édition. L'année prochaine, déjà, on commence à, nebda ad se préparer pour la deuxième édition. Donc, si vous voulez prendre part, ça nous fera un grand plaisir. Akka cwiya kan ma tɛeddim à la pause, les mets i tettwalim dagi, c'est des choses qui sont préparées par les membres de la FAN et aussi c'est des dons aussi par notre communauté. Ma akka teẓram, nekkni akk ṣḥab, wigad akk les membres de la FAN, nxeddem akk bénévolement. Donc, mais ça nous fait un grand plaisir. Donc, nekkni acu nessaram, nessaram ad ɣ-d-ɛawnem, ama s ufus, ama s tiktiwin, ama s udrim. Toujours tuɣal-d s adrim, xaṭer, lukan akken teẓram, l'argent, c'est le nerf de toute guerre. Donc, i wacu, i wannect-agi nhegga-d yiwet akken tqecwalt dagi discrètement, neɛzel-itt di ṭṭerf. Win yebɣan ad d-issers duru neɣ snat, ur nugi ara. Donc, c'est pour, neɣ même di ccer, ɣas ad tsersem di ccer dagi, nebɣa-t. Voilà. Voilà, donc, akka mi d-kfiɣ le speech-agi-inu, tzemrem ad tɛeddim, ad teččem, ad teswem, ṣṣeḥḥa-nwen. Acu nniḍen i bɣiɣ ad d-iniɣ, ur ntettu ara belli le week-end prochain, thegga-d daɣen, di le mois amazigh-agi, c'est-à-dire le 17, un atelier vraiment très, très intéressant. C'est un atelier de danse akked ccna n lxalat, urar n lxalat. Mais attention, mačči ma nenna-d urar n lxalat, ça fait que les hommes, ils sont exclus. Donc même les hommes, ils sont les bienvenus. Ad tceḍḥem. Nekkini, j'ai toujours été curieuse à découvrir la vraie danse kabyle au masculin. Parce que ttwaliɣ akka kra, akka la troupe Sirta, neɣ ceṭṭḥen akkenni, mais je reste toujours persuadée qu'il y a quelque chose qui est perdu de la raguée de la danse au masculin. Donc on aimerait ça. Donc tout le monde est invité pour l'atelier qui va se dérouler ici même, le 17. Donc c'est un atelier gratuit, comme ça, comme les ateliers Kouyanné. Aussi, le lendemain, ça va être suivi d'une conférence linguistique au, pardon, la veille, samedi. Ça va être précédé d'une conférence linguistique au Patro sur Christophe Colomb. Donc, les invités d'honneur sont Mass Ramdane Achab. Il viendra, il va arriver de Paris, il va faire escale vers les États-Unis. Donc, ad iḥbes dagi ɣur-neɣ, i wakken ad iqdec yid-neɣ i temlilit-agi. Daɣen ad yili yid-s Mass Karim Achab, c'est un professeur et chercheur linguiste à l'Université d'Ottawa de la langue tamaziɣt, bien sûr. D'habitude, nekkni les conférences-nneɣ, am tin iḍelli nexdem, l'entrée est symbolique, on a demandé 5 dollars, c'est vraiment pour bac ad nessemɣer cwiṭ taxriḍt-nneɣ. Mais tagi n Achab Remḍan akked Mass Winat Karim et Mass Zahir Madi aussi, c'est un enseignant à Montréal, il a une maîtrise en linguistique aussi, donc ça va être très, très intéressant. Ça va parler de notre langue, la langue maternelle, l'impact de la langue maternelle sur l'apprentissage, de l'importance de l'acquisition de la langue maternelle pour l'apprentissage d'autres langues. Donc, i wagi nessuter 10 dollars. Donc, on a doublé le chiffre. D'ailleurs, Entre parenthèses, l'information, c'est que il y a l'adresse de cette association, bien cette fédération, à l'arrière de ce dépliant. Donc, pour être informé des activités à venir, donc veuillez consulter le site de la FAN. Et il y a ici une feuille pour... Di leɛnaya-nwen, ur ttɛeṭṭil ara nebdu. Akka truḥem, Win yesɛan kra n ccɣel, neɣ Ad nkemmel kan ɣef gma-tneɣ, zgelli-nneɣ mi d-yenna ɣef tsekkurt. Nekkni nesɛa sin lemtul neqqar-iten ɣef tsekkurt. Akken i qqaren, tasekkurt timellalin, c'est l'équivalent du beurre et de l'argent du beurre. Donc, nekkni tasekkurt timellalin, neqqar tayeḍ daɣen, ma twalaḍ albaɛḍ yettaḍsa, yettcmumuḥ, as-tiniḍ ɛni tufiḍ-tt ɣef 14. Ccɣel, est-ce que tu as trouvé taqedduḥt ɣef 14 tmellalin? Donc, c'est deux proverbes i d-nniɣ ɣef teqsiṭ-agi. Ad kemmleɣ kan i tmucuha-agi, neɣ i tenqiṣin-agi, les fables, nekk lmeqsud-iw mačči d la traduction kan. Axaṭer ma txedmeḍ un texte, ilaq ad teẓreḍ d acu d la portée-ines, d acu, nekkni nesɛa arrac imecṭaḥ, qqaren lakul, ttwalin ama d La Cigale i La Fourmi, ama d ila, s teqbaylit neɣ s tmaziɣt, ilaq ad sen-nefk akkagi pour les orienter, u tis snat ɣef la richesse de notre langue. La richesse de notre langue, llan yismawen ur nessin ara. Tura lukan ad wen-d-ɣreɣ tigi, ad naf, tura ma wen-d-iniɣ akkagi La Cigale, La Fourmi, ad d-iniɣ tezdečč, llan wid i s-iqqaren warẓagan. Donc déjà, La Cigale, nekkni tesɛa sin yismawen, mačči yiwen yisem kan i tesɛa. Donc, notre langue est vraiment riche. Donc, ɣef wayagi ad d-awiɣ tanqist-agi, neɣ amek i s-isemma gma-tneɣ. Tanqist. Tezdečč i yettweṭṭuf. Tezdečč, anebdu kamel yettɣenni. Yufa-d iman-is ur yesɛi la ijirmeḍ la izi. Mi d-yewweḍ usemmiḍ n lyali, yuzzel ar tweṭṭuft yettɛenni. Altma, laẓ yenɣa-yi. Ttxil-kem, d kra n yiɛeqqayen rḍel-iyi. Kra n cchur akka zdat-neɣ, amer ɣer ṭṭalim s lfayda. Uqbel ɣuct, ad kem-xellṣeɣ. Taweṭṭuft ur tessurug ara, ala wa i d lɛib i tesɛa. D acu txeddmeḍ asmi lḥal yeḥma? Kečč tcennuḍ, nekk jemmɛeɣ aɛeqqa aɛeqqa. Aẓenẓen ur teǧǧiḍ ara, terẓiḍ ila d iqerray-nneɣ. Ihi ruḥ tura ad tceḍḥeḍ. Zemreɣ ad wen-d-rnuɣ tayeḍ? Smeḥ-iyi kan ad tt-id-afeɣ. Amzegli dɣa nniɣ-d, mi d-xedmeɣ tinna n Muḥya, xedmeɣ-tt à ma manière aussi, ur tt-id-qqareɣ ara tura. Ma d-nini aberraɣ, le renard, wa yeqqar-as aberraɣ, wa yeqqar-as akɛaw, wa yeqqar-as uccen, kul yiwen d amek, wa yeqqar-as izirdi. Donc, d ɣef wayagi i d-heddreɣ, la richesse-nneɣ, le langage-nneɣ, il est riche, il est vraiment riche. Donc, ɣef wayagi, même akkagi gar-aneɣ, ad nembaddal tamuɣli akken ad nissin akk ismawen-agi. Ad uɣaleɣ tayeḍ, tinna umi qqaren le loup et l'agneau. Donc, uccen aqabac i d izimer. Xaṭer uccen mačči d uccen kan, le loup qqaren-as uccen aqabac. Ur ẓriɣ ara ma yella wi t-yessnen akka, neɣ. Leɛnaya-nwen, win ur nezmir yettwaḥqer, lḥeqq n bab iɣallen. D ayen ara d-nbeggen di teqsiṭ i iɣersiwen. Izimer ikkes fad s waman zeddigen deg yiɣzer ittazzalen. Ata yeḥlelli-d wuccen, uccen aqabac yelluẓen. D acu k-yewwin ad tesluɣeḍ tala-w? Ad txellṣeḍ ayen ur teččiḍ, ay aɛdaw. I yendeh s zzɛef wuccen ussiḍ. A sidi, i s-yerra izimer, ur reffu, ur ttɛeggiḍ. Ɣas akken swiɣ di terga, beɛdeɣ 20 mitra s wadda. Ɣef waya ur sluɣeɣ ara tala i d-izgan deg dis ufella. Tesluɣeḍ-tt, i s-yerra wuccen aweɛran. Yernu tettcettimeḍ deg-i aseggas aɛeddan. D lmuḥal, ur d-luleɣ ara, lliɣ di tɛebbuḍt n yemma. Ma mačči d kečč, d gma-k. Ur sɛiɣ ara aytma. D alebɛaḍ seg-wen, iqjan neɣ imeksawen. Akka i sliɣ ar medden, ass-a ad d-rreɣ ttaṛ seg-wen. Ɣer tlemmast n lɣaba i t-yewwi wuccen s ddreɛ. Ixenq-it, yenɣa-t, yečča-t, iḥkem fell-as mebla ccṛeɛ. Tura ma tebɣam ad wen-d-ḥkuɣ yiwet n tmacahut, neqqar-as Xucna ččiten ya baba. Tagi, tura ad teslem, lmeɛna n wawal ad teẓremt. Tura taqsiṭ-agi n tmucuha, bɣiɣ kan ad d-rnuɣ yiwen, akken i s-qqaren sens de l'humour, ur s-neqqar ara timucuha di Montréal, ad s-nini timucuha n Welma n Tteryel. Donc taqsiṭ-agi, llan sin waytmaten, yiwen d igellil, wayeḍ yesɛa. Tameṭṭut n winna yesɛan, dayem tekkat i tina nniḍen, tettruḥu tessra ɣur-s tinna ur nesɛi ara, efk-iyi-d aya, efk-iyi-d aya. Tenna-yas, ruḥ, ini-as urgaz-im ad ixdem, neɣ ad iḍebber aqerruy-is. Amek ad d-yawi lɛic i warraw-is? Argaz-nni meskin, Allah ɣaleb, ulac. Ulac la axeddim, ula la ameṣruf. Yekker yiwwas, yeṭṭis ara iḍ kamel. Yenna-yas, ass-agi ad ruḥeɣ ad ffɣeɣ, ur d-ttuɣaleɣ ara arma wwiɣ-d lɛic n warraw. Yekker-d ṣṣbeḥ, ileḥḥu, ileḥḥu, ileḥḥu. Yewweḍ ɣer lɣaba, yelḥa, yelḥa, yelḥa. Acḥal n wussan yeɛya, yeṭṭes, yekker-d, ileḥḥu. Armi yewweḍ ɣer yiwen umkan, iwala yiwen uxxam. Axxam-nni yekcem ar ɣur-s, ziɣ d axxam iwaɣezniwen. Axxam-nni iwaɣezniwen akken yekcem, yufa sebɛa iḍebsiyen n seksu ččuren, sebɛa iftaten n weksum, yufa sebɛa imeṭreḥen, am teqciṭ-nni les trois ours, mais tagi mačči d tinna. Yufa lwiz d ayen kan, teččur texxamt-nni d lwiz. Amek ay yexdem? Iruḥ yeɛmer-t s taɣenǧayt, taɣenǧayt i d-yeɛmer, i kul tabettit n seksu yeɛmer taɣenǧayt, iqeɛɛed-itt, yerra-t s amkan-is. Aman-nni daɣen yeswa tajqimt, tajqimt n waman. Yekker, iruḥ yeɛmer-d i lwiz-nni, yeččur-d tacekkart, yuɣal-d s axxam-is. Tameddit mi d-wwḍen iwaɣezniwen-nni, ur faqen ara. Ur faqen ara, armi d-yuɣal s axxam-is, yenna-yas, ass-agi dayen, yekfa lḥif fell-aneɣ. Dayen, newwi-d lɛic n warraw-nneɣ. Tenna-yas, ruḥ kan ar tmeṭṭut n gma, ad m-tefk, ẓriɣ ma teqqarem rrabɛa, ad k-tilan acḥal i d-tewwi. Mi truḥ ar ɣur-s, tenna-yas, tameṭṭut n gma-s-nni teḥrec, terra-yas llazuq i lqaɛa-nni, tenna-yas, ad nwali acu akka d-wwin akkagi. Armi ktalen, tenṭeḍ yiwet n twist daxel-nni. Asmi s-terra rrabɛa-nni, tenna-yas, wagi d lwiz i d-wwin. Tekker ar urgaz-is, tenna-yas, ad truḥeḍ anda i d-yewwi gma-k lwiz, ad truḥeḍ ad t-id-tawiḍ. Iruḥ gma-s-nni, yenna-yak, a gma, di leɛnaya-k, ini-yi-d anda i d-tewwiḍ lwiz-agi, akken ad ruḥeɣ ad d-awiɣ. Yenna-yas, a gma, yewɛer lḥal, ur tezmireḍ ara ad truḥeḍ ar dinna. Yenna-yas, ugadeɣ ur d-tuɣaleḍ ara. Yenna-yas, amek keččini tewwiḍ, nekkini ur zmireɣ ara. Yessefhem-as akk tamsalt. Yenna-yas, ad truḥeḍ ad tɛeddiḍ amkan leflani, ad taweḍ ar dihin, ad tafeḍ adrar, ad tɛeddiḍ syagi. Iwehha-yas akk anda, yenna-yas, ameɛna mi tewwḍeḍ ar din, yenna-yas, ɣṣeb, yenna-yas, refd-d kan tuɣaleḍ. Azekka-nni win iruḥ, ileḥḥu, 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 iḍ kamel ileḥḥu, armi yewweḍ umkan-nni, yufa akk amek akken i s-d-iwehha winna, ikcem ar daxel n uxxam. Yufa seksu, yufa aksum, ikcem i lmakla dinna, armi yeččur aɛebbuḍ-is, yerna yeswa, dɣa yusa-t-id yiḍes, yerna yeṭṭes dinna. Yeṭṭes dinna, atni qrib ad d-awḍen, armi iwala tameddit qrib ad iɣli yiṭij, ad d-awḍen iwaɣezniwen-nni. Iruḥ ad d-yeɛmer lwiz-nni. Ad yeɛmer, ad yeɛmer cwiya, yenna-yas, awah, drus. Yenna-yas, ilaq ad s-rnuɣ. Yeččur tacekkart-nni, yeɛreḍ ad tt-id-irfed, igumma, dɣa ad s-issenqes. Dɣa ad d-yernu, akken armi d-wwḍen, ṭṭfen-t iwaɣezniwen-nni. Asmi t-ṭṭfen, nɣan-t, ččan-t, ɛellqen afwad-nni-ines ar ssqef. Terǧa twacult-is ad d-uɣalen, ulac, terǧa twacult-is ad d-uɣalen, ulac. Yekker gma-s-nni, yenna-as: "Awah, gma-agi ur d-yuɣal ara." Yenna-as: "Atan ččan-t iwaɣezniwen. Ilaq ad ruḥeɣ ad waliɣ est-ce que yemmut neɣ yedder. Ama yedder, ama yemmut, ilaq ad ẓreɣ amek." Iruḥ. Armi yewweḍ ɣer dinna, armi ffɣen iwaɣezniwen-nni, ruḥen ad ksen. Yuli, iwala afwad-nni i as-iɛelleq, dɣa yewwi-t-id, yewwi-t-id deg ufus-is akken ad t-imḍel. Itbeɛ-it-id, tetbeɛ-it-id tbuzgrayezt, ɣlin akken idammen. Tabuzgrayezt-nni tettɣummu-yas idammen-nni. Yenna-as: "Ruḥ akin, ad kem-yerẓ Rebbi, ruḥ akin, ur yi-ttabaɛ ara." Yenna-as: "Nekk aql-i di leḥzen, kemm ad yi-tettabaɛeḍ." Yenna-as: "Lliɣ ttɣummuɣ-ak idammen-agi, tura keččini, wellah ma ar ten-ǧǧeɣ akkagi ad d-banen, ad k-id-tebɛen iwaɣezniwen." Iruḥ-d, ileḥḥu-d, tameddit-nni mi d-wwḍen iwaɣezniwen-nni, yufa-n-d ulac, yenna-as: "Awah, wagi, d wagi ad ten-tebɛeɣ, d wagi i ɣ-ittakren." Ad tebɛen-d lumayer-nni, tebɛen, tebɛen, wwin-d iyeddiden yid-sen. Iyeddiden, wid ur nessin ara, d tajlaṭ-nni, taɣaṭ i xeddmen, ttarran deg-s aman neɣ zzit zik, wwin-d arraw-nsen daxel. Wwin-ten-id, rran iman-nsen imsebrdan, usan-d ad d-aǧwen zzit, ad d-aɣen zzit. Tebɛen dinna, armi d-wwḍen s axxam n winna. Wwḍen-d d iḍ. Nnan-as: "Ad tensem inebgawen n Rebbi?" Nnan-as widak: "Mreḥba u sehla, mreḥba yes-wen, ruḥ ad tensem." Nnan-as: "Acu akka d-tewwim yid-wen?" Nnan-as: "D zzit i d-newwi." Atni-as sersem iyeddiden-nni dinna, i s-tenna tmeṭṭut-nni. Sersen-ten, nitni wwin-ten ɣer yiwen umkan akken, yiwet n tzeqqart, nnan-as: "Qqimet dagi." Tameṭṭut-nni yewwin-a, akken qqaren, tebɣa ad tẓer acu yellan deg yiyeddiden-nni. Tenna-as: "Ad waliɣ zzit-agi ma ẓid." Tewwi-d tissegnit, tneqqer-it akkagi, ma d-inɣel zzit. Mi dexlen kan zzit, ziɣ d mmi-s iwaɣezniwen-nni, isuɣ. Yenna-as: "Xucen anč-iten ya baba, ma ṭṭsen ad nekker ad ten-nečč." Tameṭṭut-nni tenna-as: "Acu akka yeḍran akka? Mačči d zzit wagi." Truḥ awal nniḍen kif kif. Akken tenǧeɛ-it kan, isuɣ-d daɣen: "Xucen ad ten-nečč a baba." Dɣa truḥ urgaz-is, tenna-as: "Wagi mačči d imsebriden, wagi yella wacu d-wwin." Fkan-as-d imensi, mbeɛd nnan-as, wwin-ten yiwen uɛecciw, nnan-as: "Rwaḥ tura ad tensem dagi. Rwaḥ ad tensem dagi." Ruḥen wwin-ten ar dinna. Winna mi ten-wwin nsan dinna, wwin iyeddiden-nni yid-sen, sɛelmen akk taddart. Nnan-as ad d-awin akk isɣaren, ḍewren-asen-d akk i uɛecciw-nni s isɣaren. Armi d-deg ǧǧan-ten, armi ṭṭsen, ceɛlen-asen times. Dɣa ɣer akk iwaɣezniwen, i ten-reqqen, ttɛeggiḍen: "Aha wernut, nusa-d ad t-neqqed, qqden-aneɣ. Nusa-d ad t-neqqed, qqden-aneɣ." Finalement, mmuten akk, mmuten akk iwaɣezniwen-nni, tamacahut-iw tefra. Ur ẓriɣ ara ma yella ad d-iḥkun ayen nniḍen, deg tura d ayen i sɛiɣ. Azul fell-awen. Nekni di leqdic n tiddukla-nneɣ, n tiddukla La Femme, nesɛa aṭas iɛeggalen, lameɛna nesɛa yiwen, il est spécifique i tmucuha, leɛmer i d-yehdir awal, ur d-isedda ara asefru, taqsiṭ neɣ tamacahut, mais ass-agi yessusem. Teẓram-t akk aniwa, ṣṣḥab La Femme? Mulud. Aql-aɣ préparé-d iman-ik. Ma lḥal ulac deg-wen win ur tt-yeslan ara, ma ulac akk win yeslan deg-s kra. Nekk akken d-cfiɣ asmi tt-id-tḥekku yemma, d tin iyi-iqerḥen aṭas, xaṭer tḥekku-d assaɣ yellan gar tyemmat, assaɣ yellan gar tyemmat akked mmi-s. Ɣas ur d-ifilm ara, maɛlic. Maɛlic. Wacu s-tinim bezzaf i d-tban. Nruḥ. Nniɣ-am d tamacahut i d-iḥekkun assaɣ yellan gar tyemmat akked mmi-s, tasa n tyemmat. Tesmektayem-iyi-d akk kra? Neɣ ala? Iman-iḍ tasa uqelmun. Xaṭi? Akken akk axir, ma yella ur tt-tessinem ara, ma yella Zahia, ma ulac aɣilif, c'est avec un grand bonheur qu'on vous invite à nous raconter justement ce conte, ma ulac aɣilif. Donc, taqsiṭ i d-nettawal f tasa n tyemmat. Yiwwas, tislit, ur ẓriɣ ara zgelli win i d-yennan tislit yakk d temɣart. C'est un classique ur Leqbayel, tislatin yakk d temɣarin. Yiwwas yiwet n teslit tenna-yas i urgaz-is, tenna-yas, ad tawiḍ yemma-k, ur tezgi, ad yi-d-tawiḍ tasa-ines. Yeggumma amek ara yexdem, ixemmem, ayen i s-tenna mačči d ccɣel. Yebḍa wul-is gar yemma-s d tmeṭṭut-is, amek ara yexdem. Yewɛer aṭas, yewɛer aṭas ccɣel. Amek ara yexdem? Yewwi yemma-s ur tezgi. Yewwi-d tasa-ines deg uqelmun. Mi la d-ileḥḥu, yemlal-d yakk d iɛdawen, bɣan ad t-nɣen. Bɣan ad t-nɣen, cwiya kaki tasa-nni deg uqelmun, attan deg uqelmun-is, tenṭeq-d. Tenna-yas, ay iɛdawen ur tneqqet. Urweɣ-t ur d yuriw. Voilà, j'étais sûre belli ad tt-id-temmektim. Ulac win ur tt-nessin ara. Xaṭer, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ini-tt-id kan xir. Qqareɣ-tt-id akken igerrez. Urweɣ-t ur d yuriw, ay iɛdawen ur tneqqet. Enfin, c'est exactement comme ça qu'on le disait. Voilà. Donc, tasa n tyemmat i yebɣu yili, tettḥebbiṛ f mmi-s. I yebɣu ixdem-as mmi-s. Voilà, tagi, justement, tajmilt i tyemmatin-nneɣ merra. Tanemmirt, c'est vraiment formidable de voir nnuba-inek. Ruḥ. Win d-yennan kan awi, ɛeddi. Sin wala nejbad akka ciṭ, maɛlic. Ma mi ttmeslayem akka ɣef tmucuha-agi, yelha ma d-nemmekti akka tamacahut, kullec. D acu di teqbaylit-nneɣ, deg yidles-agi-nneɣ, s wayen neǧǧa-d tamacahut, teǧǧa-d lemtel. Ad nettu tamacahut, ad yeqqim kan lemtel-nni. Neqqar s teqbaylit yiwen lemtel akkenni, yenna-yas, anar akka i yettwarwat, ma d yelli-k ubɣun yaɣ-itt. Anar akka i yettwarwat, ma d yelli-k ubɣun yaɣ-itt. Yeqqim-d kan akka lemtel-agi, nettu tamacahut-nni. Amek armi d-ilul, amek armi d-ilul usefru-agi ɣer lemtel-agi? Amacahu. Tagi, yiwen ugellid zik yella, yewweḍ wass ad yefk yelli-s. Ixemmem awal yefra, ifren-d aḍeggal-is, iceggeɛ aberraḥ yenna di ssuq ibra s yimi-s. Ay at ssuq d wi yellan, agellid ad yefk yelli-s, yiwen seg wid i tt-yebɣan ad ibedd ɣef yiman-is, ad yesserwet i yellan takurt tettali iri-s. Takka d aɣebbar-nni, ma yesserwet walbeɛḍ, ur ilaq ara ad yali uɣebbar-nni ɣef tuyat neɣ ɣef lɛebd yessawaten. Netta d awezɣi, impossible. Iffeɣ wawal ɣer tuddar, sked win ur d as-nesli, inuda-d akk inurar, iguren-d medden n tirni, yiwen deg-sen ma yufrar, deg usihar ad d-yeflali. Yiger-d yiwen, asmi d-mlalen akk ar anejmaɛ-nni, ar tmugent, neɣ ar lettiɛad, yiger-d yiwen mi d-yezwar, yezga-d ibedd mbaɛid. Yesserwat imi inehher, am izem iɣil yewwi-t, yezwar yiwen mi d-iger, yezga-d ibedd mbaɛid, am yizem iɣil yewwi-t, yeɛreq-iyi wakka. Awer d-yuɣal, wallah kan. Yerna-d wayeḍ ar yesbur. Yerna-d wayeḍ ar yesbur tacekkart ur din yames. Am win ay yekksen ugur ɣef yiman-is igerrez, yebra i uqerru-s igur, mi iwala takka teḍles. Iɣersen ma drus rnan, yal wa yemhel i yessen. Srewten ɛeddan kfan, deg-sen ur yefrin yiwen. Yiger-d yiwen i tt-yefran s wawal-is yesseɣzen. Argaz yebges am medden, annar yellan yesrewt-it. Akken deg-s ttmuqulen, ttwalin takatulit. Yenna-yas ugellid, yenna-yas, ma d annar, yenna-yas, ak ttwalin takatulit. Yiger-d yiwen mi, naɛam. Naɛam, yeɛreq, naɛam. Yenna-yas, yiger-d yiwen mi, yiger-d, Ala, ala. Ini-as, iger-d yiwen mi d-iger, iger-d, iɣersen ders, tura l'essentiel, akka. Iger-d yiwen uggaru, akka. Yelsa netta medden i yelsa, ur yettcudd ara iman-is, yesserwet, iwala netta akka teḍles, akka, lameɛna yessegra-d awal, yenna-as, anar akka i yeswerwat, ma d yelli-k ur bɣant aɣ-it. Hada. Tanemmirt-nwen, cbeḥt-iyi kan, bismillah. Bɣiɣ kan ad wen-d-iniɣ, ad ken-id-ssakiɣ akka ciṭuḥ, anda ara tafem lemtel yella, neɣ inzi, tella teqsiṭ-is, tella tmacahut-is. Nadit fell-as ad tt-tafem, tella. Llan wigad d-yettawin timucuha-is. Tanemmirt-nwen. Chaque conte et légende a la moralité. Exact. Ad rnuɣ deg wawal n Mass Nasser. Justement, mmektiɣ-d yiwen wawal, ma yella win i yeẓran ayen i d-nnan, ayen i t-id-ǧǧan wawal-agi. Awal-agi yeqqar-as, je suis sûre et certaine belli tella taqsiṭ derrière. Awal-agi yeqqar-as yuker ḥedṛeɣ, mi yeggul umneɣ. Alors, j'aimerais bien savoir melmi t-id-mmektiɣ wawal-agi, pour vous dire que ayen i neḥfeḍ asmi nella d imecṭaḥ, c'est-à-dire des années après, yiwwas dans une situation donnée, une autre vie, pourtant, l'océan, mais un beau jour ad t-id-temmektiḍ. La dernière fois, j'ouvre une petite parenthèse, comme on s'informe d acu i iḍerrun di tmurt-nneɣ, l'affaire Khalil. Bon, c'est juste un détail, tout le monde le sait. Mais la dernière fois, justement, la dernière fois, mi t-id-zzaknen di Zawiya, tout de suite, muqleɣ-t kan, mmektiɣ-d. Tout de suite, nniɣ-as, yuker ḥedṛeɣ, yeggul umneɣ. Justement, ça s'applique très bien sur ça. Justement, bɣiɣ ad ẓreɣ ma yella win i yeẓran ayen i d-qqaren awal-agi, ma yella win i yessnen taqsiṭ i yellan sdeffir n wawal-agi. Tura qqaren, msemqan à vos claviers, attan wid à vos mémoires. Karima, Karima. Karima, il la réponse à la deuxième édition. Ah, wa ma tella tura ass-agi, acuɣer ad nerǧu? Beṛka-d, ɣef akken ttwaliɣ dagi nekkini, kima, ce qui a retenu un petit peu mon attention, c'est la manière, voilà, Naṣer amek i ihedder, gar l'oralité akked l'écrit. C'est-à-dire, ccɣel temɣar-nni yebehber ciṭuḥ. Mais je le dis. Mais c'est très intéressant, keččini, kečč tesɛiḍ ciṭuḥ tmektayeḍ-d. Nekkini lukan mačči d aklasseur-agi azeggaɣ, ulac, ur sɛiɣ acu ttmektayeɣ. Croyez-moi, je me sens comme un handicapé, parce que ma teqqareḍ sur du papier, ur tesɛiḍ ara la spontanéité i sɛant zik temɣarin. Donc, la génération-nneɣ, j'aurais aimé lukan yella kra dagi, ad d-ḥkun amek i d-cfan i tmucuha, amek i sen-d-ḥkan timucuha, nekk, win yecban, ad wen-d-iniɣ sincèrement. Il y avait, uqbel ad nesɛu trisiti deg taddart, c'était l'époque dorée. Asmi d-tewweḍ trisiti, fukk tmucuha, tuɣal télévision. Yiwen ur ihedder d wayeḍ, imaṣriyen, le football, y compris Berbère Télévision, ça n'a rien changé. C'est-à-dire, il y avait l'avant et l'après. Nekkini, j'ai eu la chance, zik-nni qqaren-as la malchance, parce que nesɛa la télévision, donc ɣir yella wayen iruḥen. Tewweḍ-d yiwet teswiɛt, s ccfayat-nni, parce que nesɛa la télévision, mmektaɣ-d teqqim deg uqerruy-iw, donc uriɣ-d kra, jemɛeɣ timucuha-agi-nni, mais ur zmireɣ ara ad tent-jemɛeɣ deg uqerruy-iw. Sincèrement, lukan mačči d lkaɣeḍ, balak ur ssawḍeɣ ara ad tent-ḥefḍeɣ, sincèrement. Donc, voilà. D acu bɣiɣ ad d-iniɣ nniḍen aussi, Dda Lwennas, yiwen wawal sur le Zelgum. Ad k-d-iniɣ kan yella yiwen, l'anthropologue Claude Lévi-Strauss yettwassnen, qui a fait une recherche très, très intéressante sur ça. Donc, ijmeɛ-d une centaine de récits dans le monde, à travers le monde entier. Yufa-d le même texte, am akken n Zelgum, qui institue le, c'est le texte qui institue la société, c'est-à-dire l'échange de, parce que zik-nni, c'est vrai que ma nettamen belli l'homme il a évolué, mačči d Rebbi i t-id-ixelqen am akka i yella, wid yettamnen annect-agi, il faut le dire. Même s'il y a des croyants dagi, c'est la société qui a institué, qui a interdit l'inceste à un moment donné. Il y a des sociétés, mazal l'inceste. En Iran, il y a des sociétés. Donc, c'est à travers le récit-agi n Zelgum, sɛant akk toutes les cultures du monde, sɛant l'équivalent, le récit-agi. C'est ça qui nous relie dernier à l'universalité. Parce que llan wid yettɣilen ɣer-neɣ belli l'universalité d tarumit, d l'anglais, d TF1 neɣ d BBC. Alors que l'universalité tella daxel la culture-nneɣ. D annect-agi, c'est très intéressant, timucuha. Ma teɣreḍ timucuha n Leqbayel, ad teɣreḍ timucuha n Rrus, nekkini personnellement ḥemmleɣ timucuha nniḍen, les Russes, les contes russes, les contes de l'Europe centrale et tout. C'est exactement le même récit n tmucuha n Leqbayel, sauf tid les Indiens d'Amérique qui sont un tout petit peu différentes. C'est une structure très particulière. Mais la théorie, balak, c'est un peu bzaf, ciṭuḥ la théorie, on donne yiwet tneqqist tamectiṭuḥt, bac kan ad negzeɣ deg tẓebbujt ar tulmut. Ala sa. Nek, zik-nni yella yiwen uccen, toujours uccen, uccen n Leqbayel, ɣur-sen iḥercen aṭas. D inisi i iḥercen, wala uccen. Yenɣa-t meskin laẓ, yessufri. Parce que ẓer belli uccen, yeqqar-as, awufan ccetwa, ccetwa yumayen, parce que ccetwa yenɣa-t laẓ. Donc uccen-agi yenɣa-t laẓ, umbeɛd tiḥerci-nni akk truḥ, parce que laẓ yesderɣil. Iwala tafexsit sufella ugudu, ḥacakum. Ad d-yerr agudu, agudu, amek i s-qqar budi, neɣ amek i s-qqar. Donc iwala tabexsist, mais comme yedderɣel, ixemmem ara belli tabexsist, ipiki fell-as, iwakken ad tt-id-yečč. Ma teṭṭef-it-id deg uqerruc akken ikrubi dinna. Yenna-yas amer, mbeɛd yettlumu iman-is. Yenna-yas amer lliɣ d win yessnen, yettak-d ugudu lexrif. Atan amedya nniḍen, amedya nniḍen, lemtel i d-yeqqim, yettak-d ugudu lexrif, neqqar-it akk. Akka? Ur ẓriɣ ara si yekka. Yettak laẓ aɣrum. Ayen akka d-yeqqar akka ɣef, ayen akka d-yeqqar ɣef tira, ayen akka d-yettmeslay akka ɣef tira, ɣef tmussni, ɣef kullec, ma hwa-yawen, in-as i wannect-agi tella. D acu, imawlan zemren ad d-inin, nebɣa arraw-nneɣ ad ɣren, ad issinen timucuha, bɣan ad ɣren kan taqbaylit, neɣ bɣan ad issinen Apulée, par exemple, lmedya. Wagi yezmer ad yettekki. Kina, les parents qui payent pour leurs enfants peuvent exiger un prof. Qqareɣ anda ma llan, iruḥ di ccetwa yiwen waɛrab inak n Wehran, inak ceggɛeɣ lakul n Saint-Michel, ur yeɛǧib ara acu d-qqaren dinna s taɛrabt, inak staxreɣ. Inak wallah, nekk i yesɣarayen mmi s taɛrabt, ihedder s taɛrabt, ihedder taɛrabt tawehranit am ulac. Nniɣ-as ur nxeddem ara kan nekkni dihin-as, nniɣ-as nekkni nxelq-d l'association, newwi-d wid ara yesseɣren, sɣarayen ayen nebɣa i warraw-nneɣ. Bɣiɣ mmi ad ihedder taqbaylit, ad ihedder taqbaylit. Ma bɣiɣ ad sɣarayen taglizit, ad sɣarayen taglizit. Axaṭer je paye pour. Akka. Awufan akka daɣen, ma ternam-d akka s afud ar Inas, ad ilin imawlan ad ilin wigad ad yebɣun ad d-ḥkun timucuha, di les adultes, gar imeqqranen, ttakeɣ rbeɛ n ssaɛa i wubɣun yili-t, d imedyazen neɣ d wigad yettarun neɣ d les élèves, ad rbeɛ ssaɛa taneggarut akken ad d-mmeslayen ɣef wayen bɣan. Ruḥen-d wi kra, hedren-d isefra-nsen, llan ruḥen-d ḥekkun timucuha-nsen, yiwen iruḥ-d iḥekku-d ɣef le 20 avril, mais yesɛa 15 minutes-nni de culture générale, ma yehwa-yawen. Tura, ayen akka d-yeqqar, d-yeqqar akka Muḥend ɣef timucuha di tmura nniḍen, di Rrus, l'Europe de l'Est, neɣ ɣer les Indiens-agi, neɣ dagi. D acu i ɣ-yessemxalfen gar-aɣ nekkni akked Yigrigiyen? gar-aɣ d Ilatiniyen, gar-aɣ d wigad-agi nniḍen merra, lxilaf yellan gar-asen akk, gar-aɣ akk, ma nettaru neɣ ur nettaru ara, ma neǧǧaǧǧa-d i wigad d-iteddun neɣ ala. Nekk agrigi ur ttlumu ara tura, ɣas ur yebɣi ara ad yeḥfeḍ tagrigit-ines, yeḥfeḍ taglizit, tarumit neɣ ayen nniḍen. Ayɣer? Azekka mi s-yeɛreq ad iruḥ ar 20 n leqrun ar deffir, ad d-yaf tagrigit yezmer ad, il peut se ressourcer. Nekni di teqbaylit-nneɣ, ma truḥ-aɣ l'oralité-agi, akken nessen, akken nettmeslay segmi s ameẓẓuɣ, ur nettaf ara i neṭṭef. Mi yemmut umɣar, tamkarḍit i iruḥen. C'est une bibliothèque qui disparaît. Donc, awufan, yal yiwen ad yaru ayen yessen, mačči ur d-qqar ara suffɣet-d di Shakespeare neɣ di Voltaire deg wayen tettarum, mais aru ayen tuɛiḍ, aru kan. Mi tura, neɣ d asekles, ça peut être un enregistrement, hein. Mais le fond musical i nesɛa nekkni s Leqbayel, nezmer nexdem fell-as des encyclopédies ɣef la chanson. Mais tira ur nessaweḍ ara, timucuha-agi i ɣ-yettruḥun, lemtul-agi i ɣ-yettruḥun, ayen akka le vécu n wass n tura. Et que je suis sûr que arrac-nneɣ, sya ad imɣuren merra, ad d-arun ɣef yiman-nsen da. Xaṭer ad d-afen arraw n medden dagi, ttarun. Ula d ad arun, ils vont écrire. Balak les parents-agi d-yewwḍen akka, les nouveaux immigrants-agi d-yusan akka tura am nekkni, ad uɣalen ad arun. Ur ttarun ara ɣef Lkibek, xaṭer Lkibek ur ɛacen ara deg-s aṭas. Mais ad arun ɣef tmurt, par nostalgie. D annect-agi, il faut créer cette chaîne de transmission de tout. Il faut pas faire de censure, tamacahut ur telha ara. Tamacahut-agi teɛjeb-iyi. Tagi teɛjeb-iyi. Ur s-teɛjib ara. Bṣeḥ wiyaḍ ad sen-teɛjeb. Arraw, arraw, arraw-nneɣ. Ah, lḥemla. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt a Ccix Naṣer, ula d nekkini bɣiɣ azul fell-awen, tanemmirt imi d-tusam akk akka deg waggur-agi n tefsut umaziɣ. Nessaram, akka d-tenna zgelli Karima, aṭas n yemdanen ur neẓri ara yakk d acu ssnen. Ass-agi ufiɣ-ten-id dagi, ferḥeɣ aṭas. Waqila nefreḥ akken ma nella. Axaṭer taddart, ma nuɣal-d ar taddart, ulac gar-aneɣ dagi yiwen ur yessin ara taddart. Taddart tessummaɣ irkelli. Ah, je m'explique. Trebba-aɣ-d, trebba-yaɣ-d, lameɛna kid en même temps tessummaɣ individuellement. Axaṭer nhedder kan ɣef taddart, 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 taddart tikwal tettu amdan. D acu yessaram umdan, d acu yebɣa umdan, d acu yettargu umdan. Balak yezmer di taddart-nni amdan yesɛa yiwet n tmuɣli ad yerfed taddart-is, llan wigad ur t-yettaǧǧan ara. Tura, aṭas, akka am tura, nufa-d aṭas n yemdanen, u tenna-t-id iḍelli Karima, yenna-t-id ula d Naṣer, aṭas i iqeddcen ur ten-nessin ara. Nekni, iswi-nneɣ, ad d-nessekfel akk wigad-agi i iqeddcen. Ama di tmussni, ama deg isefra, ama di yal taɣawsa. Ma d agla nekni ur ten-nessin ara. Nekni, s imeqqranen ur ten-nessin ara. Amek i tebɣam arraw-nneɣ ad ten-issinen? C'est une chaîne. Et quand il y a des vides, xaṭer tura, ad d-nini kan seg wasmi teffeɣ Fransa si Lezzayer, neɣ seg ad nebder kan si tefsut umaziɣ n 80, tafsut n 80, aṭas i d-yessekflen aṭas n tɣawsiwin, ulameɛna kkaten-d aṭas deg imezwura. Iwacu ur uran ara, iwacu ur d-ǧǧin ara, iwacu bac ad ssneɣ lḥaǧa, ilaq ad ɣreɣ Saluste, ilaq ad nexdem des tournants, des détours, bac akken ad nissin wid-nneɣ. Acuɣer imezwura-nneɣ ur d-ǧǧin ara d acu ara nissin nekni? Akka s-qqaren en français, il y a trop de blanc, neqqar-it à la radio, il y a trop de blanc dans notre histoire. Iwacu? Amezruy-nneɣ aṭas n yilmawen i yesɛa. Iwacu? Axaṭer-nni aṭas seg wigad-nneɣ i yeccḍen, ttun. Muqleɣ acḥal ussan-agi, ẓriɣ yiwen usaru irlandais. Teẓriḍ, issum-iten lḥif. Tura nhedder ɣef l'Irlande-nni du 18e, 19e siècle. Lḥif, lehlak, les Anglais, mačči d yiwet. Yiwet tmeṭṭut deg uxxam-nni, Tikwal ur tufi ara d acu ad tesseww i warraw-is. Ulac. Ula d akal ur d-ittak ara lxir. C'est connu, la famine-nni, elle est connue. La pomme de terre, et c'est pour ça il y a plein d'Irlandais, ils ont émigré au Canada, aux États-Unis. Ce qui explique la musique québécoise, elle est plus irlandaise que française, hein, quant à la sonorité. Yiwet tmeṭṭut deg uxxam-nni, akken i wen-d-nniɣ, lḥif yečča-tt. Kullec terfed-it, terfed-it am tmeṭṭut n Leqbayel, terfed kullec. Mi d-yaweḍ yiḍ, s tcemmaɛt, ad tettaru yakk ayen iɛeddan fell-as. Uqbel ad truḥ ad teṭṭes ad taru. Win i d-ixedmen asaru-nni, ur t-id-yesnulfa ara. S tira n tmeṭṭut-nni i d-yexdem asaru-nni, i ẓriɣ nekk, i ẓran wiyaḍ, i ẓran wid teɛna temsalt, les Irlandais. Bac ad wen-d-iniɣ, nekkni nestehzay di tɣawsiwin-agi. Akka d-yenna Naṣer, seg wasmi d-niweḍ, acḥal-agi Naṣer i nella dagi. Tura, akkagi, dans 20 ans, 50 ans, arraw n warraw-nneɣ, ma ur nuri ara akk ayen i nedder dagi kan, c'est 2000 ar tura, neɣ c'est 95 ar tura, disons les années 90, la vague de l'immigration imir-nni i tebda, algérienne en général et kabyle en particulier. Ilaq ad naru, ilaq ad naru amek i d-nusa, ayɣer i d-nusa.